Nah, parlo apa kanna' rèya? Arè dâ' iyâ, Ka'. Nomer sèttong ya silaturahmi ya. Nomer duwâ' rè engko' terro andi' parembhâghân bân sampèyan rè. Masalah arè kan sakejjhâ' aghi kan kalèbunan jârèya. Iyâ. Nah. Terros? Masa neng dhisa Nong-Nong rè, ya. Masa incumbent kadhibi' calon jâ. Adâ' lawan polè ya, Ka'. Adâ' iyâ, ya. Heeh. Ajiyâ iyâ parlona sènta sèngko', ya. Iyâ rè, dhu' rèma carana incumbent harus ada lawannya, Ka'. Mon pagghun-pagghun incumbent dâ' iyâ, lakona dâ' iyâ, Ka'. Masyarakat rè dhu' rèma rè, Ka'. Iyâ, bânnè kalèbunan mon dâ' lawannya, Ka'. Oh, dâ' iyâ. Dhâddhi, tettep nyarèyaghi bi' engko'. Sè nyama Materdam jâ tettep èpatoju' bi' engko' jârèya. Salama lè males tèngka jârèya. Sè kabin kalèbunan ro lambâ', ya. Acar-pacarna rowa. Aduh. Dâ' iyâ. Iyâ. Dhâddhi, kalèbun ghunong Nong rèya bi' engko' satèya. Terro èghântèyaghi dâ' Materdam. Binèn sakalè, malè paèghântè sakalè. Ah. Jadi, iyâ, manto, sè nyama Nur Halimah, ro. Daripada lu telpon bi' engko', ya. Oh. Malè tao antos, bân. Iyâ. Malè tao. Pokoknya soalnya ta' tao sakalè, Ka'. Dâ' iyâ, engko' terro tao kèya, terro onèng kèya. Enga' apa orèngnga jârèya. Dâ' iyâ. Halo? Assalamualaikum. Bâdâ è dimma bân Materdam? Sibuk, ya? Engko' bâdâ parlo kanna' rè. Ya, bâdâ masyarakat tarembhâk ka engko'. Dhuliyân, ya. Nyantos ya bi' engko'. Iyâ la, assalamualaikum. Rè, Gus, sila dâteng, Gus. Aku sama Materdam, rè, Gus. Iyâ, orèng. Jârèya, ya, engko' dhibi' la teman ketemuan, Ka'. Iyâ, malè pas kennal bân, dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bârâs, ya? Alhamdulillah, mana, Ceng? Alhamdulillah. Nggak, toju', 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 toju'. Aduh, apa, Man, kakè sè nelpon engko' ma' cè' parlona jhâ' orèng, Man? Iyâ, bâdâ sè karembhâk bân engko' rèya. Arèya masyarakat jhâ' gelisah kabbhi masalah kalèbunan rèya. Nanggu kèng tadâ' calon dâ' dinna'. Iyâ, bâ'na rèya bi' engko' sè calonnaghi, nah. Dâ' remma bâ'na siap, yâ? Yâ, mon siap aja siap, Man, dâ' iyâ. Iyâ, Ka'. Arèya engko' nyambung lidah dari masyarakat. Masyarakat ingin tahu apa incumbent Gunung Na'no rè ada lawannya apa tidak. Jadi saya cenderung ke sing tua, perembakan ya, dua. Emang tanggung jadi lah, kan, lah. Nah, dâ' iyâ. Ya, nah, cenderung ke sampèyan, dinna', ya, sepon dinna', dâ' iyâ, ya. Kalangkong. Ya, dâ' iyâ, ada jawaban. Ayo, kalèbun pagghun sabinè, ya. Pagghun, rowa. Hah? Pagghun. Aduh, engko' la kala dendam kèya ka kalèbun. Iyâ, ada riwayat bâ'na, ya. Iyâ. Apa, mon nyama atè, ya, pagghun, seumur hidup, dâ' iyâ. Lah, jiyâ padâ iyâ, ya. Arè teppa' perbâk. Mara-mara. Mara mayu. Mandhâr, èparèngana mennang bi' Sukabasa masalah ghântèngan, ya. Insyaallah, ya. Ayo, apa ghântèng dâ' masyarakat, ya, jhâlân. Mon mennang, jiyâ, tingano kalèbunna ghântè, binèna paghântè sakalè jârèya, dâ' iyâ. Oh, cocok, ya. Oleh dua kali, Pak, jadi. Cocok. Sè èarep lakar, cuman lakar. Lah, iyâ, iyâ. Iyâ, sè èarep. Tos bengkok ghâllu. Ya. Gunung Na'no jârèya kabâi isu dâ' masyarakat sehingga rèya kèna, sè bahwasanya è dinna' rèya engka arè kèna adâ' lawanan, can. Ca'an, lah. Iyâ. Lah, bâ'na rè ma' kor jâgâ masalah biaya rè engko' siap. Aduh, masalah biaya ya apa, Man? Mon masalah biaya kan engko' ya kènè', Man. Sè engko' la alako dhâddhi kontraktor dâri la 14 taon. Oh, iyâ, iyâ. Kor la amoso kalèbun bâjâ apa bhâi mon engko', Man. Kita pèriya ghâllu, Ban, ya. Heeh. Mon parè sukses bi' Sukabasa jârèya. Sè kaca loppa jhânjhina dâ' masyarakat, Ban. Oh, iyâ. Oke. Kesejahteraan masyarakat kodhu jâgâ'aghi. Iyâ, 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 heeh. Yang paling utama yang harus diprioritaskan bagian janda-janda sè towa, roh. Beliau apa mon janda, Man? Iyâ. Kan membutuhkan kesejahteraan. Oh, kesejahteraan. Perlindungan. Iyâ, tako' bherrâs, keamanan. Apa dâr ta, yâ? Ana' yatim jhâ' kaloppaèn. Siap, siap, siap. Janda malolo bâ'na. Siap, siap, Man. Jhâ' engko' ambu sè tèngghi janda, Man. Arèya bâ'na sepakat, yâ? Yâ, mon engko' ajiyâ pacang kakè, Man, yâ. Mon masalah biaya, yâ, kakè adukung engko', yâ, alhamdulillah, yâ, kèng jiyâ. Tako' engko' kakorangan karo, tapè insyaallah enjâ' mon tang andi', Man. Dâ' iyâ. Oh, dâ' iyâ, yâ. Iyâ, tang sèmpenan èbâ' la kala tako' kalèbunna dâri yâ, go-majâgo dâ' iyâ, Man. Iyâ, arèya, Lè', la ngèdhing, yâ, iyâ, mon berarti, yâ, ocan, dâ' engko' tao dhibi' lah jawaban. Dhâddhi, iyâ, Gus, mon kok minta tolong gitu, kakè, jiyâ, Pak Gus. Mon masyarakat jârèya tanya ka engko', yâ engko' beri jawaban, apa bâdâna. Ternyata incumbent ada lawannya. Lawannya beliaunya, kan seperti itu saya sampaikan, apa adanya lah. Seperti itu. Engko' man polana arè proyek dâ' rowa adâ' sè nonggu ini dissa' dâ' iyâ. Dâ' malem molè yâ, yâ? Iyâ, engko' kèng dinna' polana kakè dâ' iyâ. Wan magawat dâ' iyâ. Engko' entar nyama majâdi dâ' iyâ, bâdâ remma. Terburu-buru. Yâ, yâ, terburu-buru. Penting. Yâ, laonan, yâ. Langkong yâ, Man, yâ. Laonan. Yâ, laonan. Yâ, Man, selamat, yâ. Siap, siap. Yâ, sakalangkong, sakalangkong. Dâri dimma, Kakè? Dâri bârâ'. Ah, kalèbun bâdâ, yâ? Bâdâ. Kabâlâ, yâ, kalèbunna. Jabatanna bi' engko' èghântèya sebagai kalèbun Ghunong Na'nong, yâ. Dâ' iyâ. Yâ, kakè yap-siyap. Dhâddhi tang binè dhâggi' engko' mon la dhâddhi kalèbun, dâ' iyâ. La kabâlâ, dâ' iyâ. Yâ. Ta' osa tako' ka engko', la biyasa. Jhâ' dâmma bhâi tang anè' rè. Èsoro mènot mellè roko'. Cè' abit. Waalaikumsalam. Dâri dimma, Lè'? Mellè roko', Ka', can soro mellè roko'. Iyâ, ma' pacè' abit, dâ. Jhâ' orèngnga ghi' antri, Ka', orèngnga ghi' nanèng. Oh, terros? Anu, Ka', ghi' buru ketemon bi' Materdam bâdâ salam ka bâ'na, ca'na. Iyâ. Ka', ghi' soro yap-siyap èghântè, ca'na, Ka'. Materdam ngoca' ngajhi, yâ? Iyâ. Pas sala korang ajhâr polè, Ka'. Engko' èkabinna, ca'na, Ka'. Dâ' iyâ, iyâ. Cè' korang ajhâr ongghu Materdam, yâ. Iyâ la, maso', Lè'. Mè' pas ala pola sè anyama Materdam, yâ. Mon pas èngandiya carana, èpatadâ'â kalèbunan bi' engko'. Èbâdâ'âghina caro bhâi. Kèng ta' tao ngaran. Jhâ' engko' kalèbun Ghunong Na'nong. Korang ajhâr.